Ok. Maja also, mir sinn lo hei bei mir doheem an mir hunn decidéiert, lo maache mer, also hei ass de Sven, salut, an de Ben, Moien, an den Nathan an de Leo. Maja also, mir maachen hei elo e Let's Play Mario Party 4. Dat gëtt zimlech dekadent, well mir maachen Eng e Party-Modus, Party-Modus Mat Drinking Game. Drinking Game, jiddereen deen e Minispill verléiert muss eng Schnupp oder e Shot, e Shot drénken. Oh, halt deng Maul! Mir drénke Jägermeister! Pscht! Bon, eis. Du ass eng Pussy. Eis kleng Pussyen, also et geet elo, wéi gesot, et geet elo lass. Party Mode, huelt all, maacht iech all prett. Ech maan dech Luigi. Ech huelen Luigi. Ech huelen Pi, nee. Ech ech huelen den Af. Ech sinn den Af. By the way, ech sinn de Player One, de Ben ass. Player 3. De Ben ass Player 3, den Nathan ass Player. Player 4 an de Leo ass Player 2. Ech sinn den Af. Majo. Ech ka mech déck gutt mat deem identifizéieren. Kucks deng Do Zänn. huet de Ben Recht. Yeah! De Josh, jo. Dann huel. Huel, huel eng Chick. Huel Komm, Player eng Party 4. brauch eng Chick. Huel der, huel der Kara. Voilà. Wéi. Zerleeft. Dass du stëbst an net drun, et ass. Fuck. Oh nee. Okay. Nee, nee, mir maan. Dat ass am Gaang. Allez, go. Und nun wird gefeiert! Mir klamme lo an eng Box eran. Ja, ma, maach et, da maach et op! Wéi maach op? Klick ënnen op de klenge Mikro, sou dass ee gesäit. Maach Naja, dat mee egal, aus! esou. Copa Seaside Soirée! Wisou laache mir? Ech weess et net. Ech muss eng Schlupp huelen, fir mech ze Ass, berouegen. ass dat. Ok, ok. Willkommen zu Copa Soirée! Ech bin. Oh, mir mussen doch alles liesen! Ja, souwisou op Youtube kann ech nach. Bam! Ech sinn e Boss! Ech si sou gutt! Ey, mee kuck, de, de Waluigi huet déi fett Eeër, well se stinn sou kromm. Ech sinn e. Hien huet e fette Krack. Unleash the Kraken! Ah, okay. Ah, putain. Unleash the Kraken. Oh, fuck, mein Bart ist. Oh, ech sinn Éischten. Däi Baart deet wéi. Deng Hoer déi wéi. Sou, mär mussen do dee Stär kréien. Wisou? De Ben fänkt un. Déck. Bam! Bam! Huet näischt geschitt. Oh. Wat ass dat? Oh, wat passéiert elo? Oh mäi Gott. Et kënnt einfach mol en En Delfin aus dem Wasser. Ahoi, mein Freund, spring auf meinen Rücken. Ja, okay, okay. Oh la la. Oh. Nëmme well s du eng Schécks bass. Oh jo, kuck, ech kann dat och. Ech würfel elo och zwee. Also dann, do ass eng gréng Këscht. Sou, dir musst Fësch fänken. Okay. Komm hei, komm hei, komm hier, Leo. Oh, wéi steif. Ech fänke guer näischt, beziehungsweise nix. Ja, ech weess. Wéi séier! Oh, mir si sou schlecht. Do muss ech d'Fëscher. Du bis sou schlecht Fëscher. Also ech hunn déi meescht gefaangen. Oh, fuck. Leo, du war schlecht. Ech hunn, oh, ech hunn der 7 oder 8. Okay, dat heescht, mir musse lo drénken. Bam, Nathan, bam! Bam! Prost, Jongen! Prost! Pussy! Voilà. Béier ass deegelass. Du Ketzer! Géi raus! Raus! Ciao, Leo. War schéin. Fir dat eent Spill. Zum Beispill e Pilz. Don Bananas! Okay, bon, oh fuck. Kuck dat do, kuck dat do. Kuck lo. 3. Don Bananas. Nee! Mee hien huet just 10 Mënzen. Yes! Wisou kriss Dréck einfach emmer A, Wisou gell? hues du null Mënzen? Mee hien ass e Gangster. E Gangster! Ech drécke 5 mol ënn op. Mir maan se sou futti! Mir maan se sou futti! Putain, mais... Oh 10 0! Oh! Knascht! Awer mir drénken trotzdem, well Ja, mer mir sou drénken ross. mat! Komm, allez. Komm, allez. Eng, eng, eng.